Merhabalar, Doktor Öz ve ekibi YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizler için evde yapımı kolay, güzel bir elma sirkesi tarifiyle geldim karşınıza. Kanalımıza abone olmayı ve yaptığımız tarifleri beğenip yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın efendim. Evet, elma sirkesi günümüzde biliyorsunuz ki çok fazla yaygın. Faydaları saymakla bitmez. Dolayısıyla hal böyle olunca biz de dedik ki evde böyle bütün kanalımızı izleyenlere güzel bir elma sirkesi tarifiyle gidelim. Elma sirkesi yapımı aslında düşündüğünüzden çok daha kolay. Evet, biraz aşamalı ama bunları yaparak, keyif alarak kendi sirkenizi evinizde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz efendim. Bunlar için ne mi lazım? Gördüğünüz gibi benim şu boyutta bir kavanozum var. Siz daha büyük yapabilirsiniz. Daha küçük de zor olabilir ama bence ilk başladığınız zaman da şu yaklaşık 2 litrelik bir kavanozdur. Bu sizin için ideal bir ölçü olabilir. Bu kavanoz için ben size ölçülerimi söyleyeceğim. Bu kavanozda kullanacağım malzemelerim nohut, mayalama aşaması için, bulgur, bal ve tabii ki elma. Bulgur ve nohutu kullanmamın nedeni ilk kez sirke yapıyor olmam. Bu benim mayalama aşamamı gerçekleştirecek. Şöyle ki kavanozumuzun alt kısmına öncelikle dolu dolu bir avuç nohutumu koyuyorum. Dolu dolu bir avuç bulgurumu koydum. Evet, şimdi kavanozumu kenara alacağım ve elmalarımı doğramaya başlayacağım. Elma seçiminden bahsedeceğim. Elma sirkesi yaparken nasıl elmalar seçmeliyiz? Elma sirkesi yapımında önceliğimiz organik elma kullanıyor olmamız. Yeşili, kırmızısı, rengi bizim için çok fark etmiyor aslında. Bir yandan da ben doğramaya geçeyim. Aynı zamanda da hem özelliklerinden hem ne şekilde yapılacağından bahsedeceğim. Organik elmalarımızı seçtik. Güzelce yıkadık ve iyice kuruladık. Biz bu aşamaları yaptık ve şu anda kavanozda yerini alacak. Dikkat ettiyseniz içindeki çekirdeği, kabuğunu herhangi bir şekilde dokunmadım. Yani elmanın bütün halini kullanıyorum. Yani baştaki sapından tutun da içindeki çekirdeğe varana kadar tüm her şey bu elma sirkesinin içinde yer alacak. Ve ölçü de söyleyelim. Ne kadar elma? Şimdi burada 1 kilo elma ya da 1,5 kilo elma demeyeceğim size. Bakın, kavanozumu şöyle göstereyim. Ölçüyü söyleyelim hemen. Kavanozun yarısından fazla. Bu ister 5 litrelik olsun, ister 1 litrelik, 3 litrelik. Hangi kavanozu kullanıyorsanız bu kavanozun yarısından fazlasını elma ile dolduruyorsunuz. Kalan kısmını su ile tamamlıyoruz efendim. Çünkü eğer elmayı az tutup suyu çok tutarsak elma sirkesinin lezzeti istediğimiz tada ulaşmaz. Yani o böyle hem fermente dediğimiz işlem var ya, o işlem böyle elma lezzetini bırakmaz ve dediğimiz gibi istediğimiz sonucu alamayız. Ben yine ara bilgilerle elmamı doğrayarak devam ediyorum. Böyle bir kavanoz yaklaşık 4 tane elma aldı. İri iri doğradım. Burada bal kullanacağım. Balın kullanım amacı ne diye sorarsanız eğer, bal eğer elmamız çok tatlı değilse, yani mutlaka bakalım. Elmam organik, aynı zamanda çok tatlı ama ben yine de ne yapıyorum? Diğerleri belki ekşi olabilir. O yüzden baldan destek alıyorum efendim. Şöyle yaklaşık dolu dolu 1 tatlı kaşığı balımı şöyle elmalarımın üzerine döküyorum ve hemen sonrasında temiz içme suyu kullanıyoruz. Çok önemli. Elmaların üzerine gelene kadar, çok fazla değil. Bakın bu aşamada yeterli olacak. Hemen bir kaşıkla, metal bir kaşıkla bakın. Hani böyle tahta biliriz falan ya sirkede. Yok, hayır. Metal olmasına özen gösterelim. Şimdi sirkede saklama koşulu çok önemli. Her gün yapmamız gereken bir karıştırma işlemimiz var. Buna dikkat edeceğiz. Şişemizin kapağını ne şekilde muhafaza edeceğiz? Ben şöyle bir, evlerimizde bulunur mutlaka, bir tül ile şu lastiği şu şekilde geçiriyorum. Ben bu şekilde muhafaza edeceğim. Bu beni neyden koruyacak? Hem sirkemin ilk başlarda bir hava almasını sağlayacak. Hava alacak ki içeride bir fermentasyon oluşsun ve sirke artık sirke oluşumu başlamış olsun benim için. Onun yerine şunu da yapabilirsiniz. Tülbent değil, şöyle bir boneler var. Kenarı da lastikli. Bone de takabilirsiniz. Aynı zamanda şu bir kapak olabilir.
kapağı üzerine de bırakabilirsiniz. Ama sirkenin hiçbir şekilde hava almasını istediğimiz için kapağı kapatmıyoruz efendim. Bu çok önemli püf noktası. Böylelikle sirkemizi karanlık, kuru bir yerde, yani bir dolabın, mutfak dolabımızın kuru olan yerinde, karanlık olan yerinde her gün metal kaşıkla, silikon kaşıkla karıştırabiliriz. Tahta kaşık sürmüyoruz. Evet, tahta kaşığı mutfağımızdan eksik etmiyoruz. Ama tahta kaşık biliyorsunuz kullanım aşaması zor olduğu için bakteri üretebilir. Ve biz bunu kullandığımızda sirke oluşumumuz tamamen biter. Evet, bunu güzelce karıştırdık. Her gün bunu muntazam bir şekilde karıştırıyoruz. Nereden anlayacağız sirke olduğunu? Elmalarımız yavaş yavaş artık kavanozumuzun dibine düşmeye, yani çökmeye başlayacak. Oluşum başlamış olacak o esnada. Bir de mutlaka duymuşsunuzdur, sirke anası diye bir şey var. Böyle deniz anası kıvamında bir jelimsi yapı oluşacak orada sirkemizin üzerinde. Ve bunu bir sonraki sirke yapımında kullanacağız. Şimdi elmalarım tamamen çöktü. Tamamen çöktükten sonra güzelce karıştırma işlemini bırakacağım. Özellikle süzeceğim. Süzdükten sonra kapağını güzelce yeni bir kavanozda kapatacağım ve dolabımda yaklaşık 4-8 hafta arası kontrollü olarak bakacağım. Sirke tadını zaten biliyorsunuz. Eğer baktınız oluşum sağlandı, rengi yerine oturdu, sirkemiz kullanmaya hazır kıvamda oluyor efendim. Ben de bu güzel ev yapımı sirkemiz sizler için oluştuktan sonra tabii ki bir sonraki tariflerimde güzellikle, gönül rahatlığıyla kullanacağım efendim. Videomuzu biz severek hazırladık. Siz de kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve sirke ile alakalı aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki farklı tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.